Koia tētahi o nā mata o te ao tōrangapū o te Kaunihera o te Raki o Te Tai Tokerau. Kua tū te ringa o Moko Te Pania o Ngāti Kahu me Te Rarawa hei koro matua ki taua rohe. Ā, hei te marama o Whiringa-ā-nuku tū ai nā kōwhiringa pōti ā-rohe. Engari ko tana wero tuatahi he whakapiki ake i te kaute o te hunga pōti e puta ai tōna ihu. Anei te pūrongo a tā mātou karere take tōrangapū a Whatitiri Te Wake. He rā anō, he akoranga anō mō tēnei kaiako kura kaupapa Māori. Teka tonu ana me mahi ana. E whanga ana kia whakarērea te akomanga kia pūmau ake ai tana noho i te taiwhanga kaunihera hei koromatua. Kua tae ki te wā nei, kia tū tētahi manukura mō te Taitokerau ki te Raki ka hakakotahi i ngā tāone, i ngā hapori katoa o tēnei rohe kia noho ki raro i te hamarara kotahi. I wikitōria te pania 31 tau te pakeke i te tūru o Kaikohe ki Hokianga i te tau 2019. Nāwai ko ia te pōtiki o aua kaikaunihera i eke. I hau tōna rongo i tōna pēhi kia tū he hui motuhake i te kaunihera kia pōti mō ngā wāri Māori. Ko te hua i whakaaetia. Hei tāna, ka nui anō te reo o te Māori i ngā whiriwhiringa kaunihera te haere ake nei. Hei tēnei tau nei ka tū tokowhā mai ngā kaikaunihera Māori, tokoono ngā kaikaunihera whānui, kotahi anō te koromatua. Nō reira, he tino reo mō te Māori ka noho ki tēnei kaunihera. Kua roa e ngaro ana. He huhua ngā take e hiahia ana ia kia whakatikahia pena ka riro i a ia te tūranga nui, ā, ko te kotahitanga te whainga matua. Kua tae kē te wā kia, kia huri i te hakaaro, kia kaua e whawhai tērā tāone ki tērā tāone, tāone, kia hakawhiwhi i ngā pūtea. Ahakoa kei te takiwā o te 48 mano tāngata o te raki o Te Tai Tokerau e āhei ana kia pōti, nō te tau 2010, horekau anō te hunga pōti kia nui ake i te 50 ōrau. He hiahia nōna kia nui ake taua nama. Ko te wero nui, ā, i tēnei wā nei, ko te hakaaweawe, ko te hakatairanga atu ki te iwi, kia rēhita, kia pōti ai rātou. Ko tō rātou pōti, tō rātou reo, tō rātou mana. Pēnā he huarahi tēnei ki te whare paremata kāore anō ia kia whakaarotia. Ooh, ko wai kē, ko wai kē ka mōhio. Hei aha pea taku titiro whāroa atu ki tērā pae roa engari ko te pae tata kei mua i te aroaro i tēnei wā, ā, ko te patipati, ko te tonotono i ngā pōti. Ka huakina ōkawatia ngā tono mō te koromatua hei te 15 o tēnei marama. Nene mai, konui mai. Whatitiri te wake, te ao mārama.